Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, 15 tarík January 2026. Aijjar hóboror surhi. British hókumotor MP-r aros Rohingyare modot goríbar. Bormar military chief Min Aung Hlaing-or hosúrbon Mok hátiyar duijjó dhaiyór luksán. Amerikar toiyari Iranore hámla goríbar kucíc. Filipinor hókumotor toiyari Bormar mamela hól goríbar boitók. ICJ lawyaror aros Rohingya genocide bon goríbar. Bormar military aros hátiyar duijjó PDF ókkole military fúañti miyaibar. Bangladecor hókumotor toiyari Rohingyar hátiyar doriyar moddima. Australiyar parliamentor zimmadar sófor Malaysia, Thailand, Bormar UNHCR mamela hól goríbar. Aijjar hóboror húlasa. British UK-r hókumotor Prime Minister Starmer hókumotor Labour MP Mister Tamanjit Singh Hattor hóttun parliamentor modé héndilla ziín niki Myanmar Military Council-ot zaiyé power coup gorí Rohingya ókkolore héndilla zat dórmo forok gorí becá beci zulum gorá, kún gorá, mara dóra, héndilla ehónor thaimor modé Rohingya ókkolore héndilla dórmor uore de, solasolor uore de, hár ekkán sisor uore, insaniyotor modotor uore, fottikkán sisor modé block gorí rakí Rohingyare zulum ókkol gorí aiyé de híyanor fúañti na China Uyghur de héndilla Christianor uore yó becá beci zulum ókkol ói aiyé de mamela iínoré international community-r daittor hóttun zoldi decóitta de Rohingya ókkolore basai loibálla de ar modot gorí. For securing today's debate on Myanmar, because the religious and ethnic minorities there are facing some of the harshest persecution. He will no doubt be aware that Christian communities have seen their churches destroyed, their clergy imprisoned and aid blocked, and the long persecuted Muslim communities such as the Rohingyas and the Uyghurs remain stateless and are severely restricted in their movements and face further persecution. Does he agree with me that international condemnation, coordination and action is urgently needed to protect those vulnerable groups? Zaibolla buli British hókumotor parliamentor modé dorhás goijjé. Yián óiye de UK report. Myanmar Arakan State-or bútore Mok hátiyar dóijjore zaiyé military council loiyóne lorai óilde hálotor modé Arakanore torki gorí cántir torof zaibálla kucíc goijjíl de military council-or planning mutafek Arakanore luksán de, Arakanor decóitta ókkolore musibot foóñsai de ére military council-or torfóttun hotá hoiya zimmadar Zomitonga de military chief Min Aung Hlaing-e video sáte kanuni aziya elan gorédde ére bútore Mok hátiyar dóijjore dhaiyé becá beci luksán gorí félaiye buli hoi Mok hátiyar dóijjore dhaiyére military chief Min Aung Hlaing-or torfóttun hosúrbon dedde híyanor fúañti na Arakanor modé bout kisímor ham ókkol goríbolla de torki goríbolla kucíc goijjíl de mamela iínoré furafuri luksán goijjé buli hoi military-ye. အလှူရှင်တွေ အများကြီး လှူကြတယ်။ ကျွန်တော် လိုအပ်နေတဲ့ အများကြီး စိတ်ထုတ်ရတယ်။ ငွေလည်း အများကြီး ကုန်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့လည်း 2024 ခုနှစ်ကျတော့ AA ကနေ ဝင်ပြီးတော့ ဖျက်ဆီးတာနဲ့ အကုန်လုံး ဒါတွေ ပျက်စီးကုန်တာပေါ့။ ဘာတစ်ခုမှ မကျန်သလောက် ဖြစ်သွားတယ်။ ဘီလီယံနဲ့ချီပြီး ရင်းနှီးမြှုပ်နှံထားတာတွေပါ။ ဒါတွေ ပြန်လုပ်ဖို့ဆိုတော့ ဘီလီယံနဲ့ချီပြီးတော့ လုပ်ရမှာ ဖြစ်သလို အချိန်များစွာ ယူရမှာလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီအသီးအပွင့်ကိုလည်း ဒေသခံပြည်သူတွေပဲ ထိခိုက်တာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ မခံစားဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဒါတွေက အဖျက်နဲ့ အဖျက်ကို ကျွန်တော် ပြန်ပြီးတော့ လုပ်နိုင်ဖို့ဆိုတာ သူတို့ နားလည်အောင် ပြောပြနိုင်ဖို့ လိုပါတယ်။ Mok hátiyar dóijjore dhaiyére hosúrbon de mumikka perecani yó zahér goijjé ar becá beci zaga híyanot ocánti yó ói zaibo de héndilla yó icára goijjé. Yián óiye de military report. Iran edde Amerika loiyóne totalluk goittó de héndilla mamela híinoré tíya gorá zaibo buli hoi President Donald Trump-e elan goijjé de yiánor fúañti na Amerika edde Iranor bútore perecani edde ocánti mumikka becá beci bari aiyé de híyanor fúañti na Amerikaye totalluk siri félaiye de híyanor uore Iranor hókumotor foreign minister torfóttun sintar sáte elan goijjé de híyanor fúañti na ehónor thaimor modé Iranor uore Amerikaye lorair torika loi zuab di zaibolla buli. Héndilla Kataror modé Amerikar hókumotor military de gáñthi ókkolore ehón loriyóna loizar goidde híyanot becá beci sinta bari zaibo de híyanor fúañti. Iranor modé hókumot asé de híbare decóitta kessú maincé Amerika de Israelor sáñt loiyóna lamaibálla kucíc gorédde hálot loi hórtal goijjé de héndilla maincór uore Iranor hókumote hámla gorónor zoriya zibá mane 2000 uore foijjonto decóitta mari félai de héndilla hóbor ókkol neeli aiyé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé Iranor uore Amerikar torfóttun becá beci lorait torika loi zuab di zaibolla dómki di aiyé de híyanor fúañti. Iranor modé héndilla becá beci baár decóitta manúic ókkol zolti neeli zar goidde híyano zana giyé. Yián óiye de Iran US report. ASEAN decór sóddar hísafe Filipainor hókumotor president Marcosor torfóttun zimma loiyóna hól gorí zaibolla toiyari lodde hálot loiyóna Filipainor cóor Tagate hóde zaga híyanot January 19 tarikot 20 tarikot dorimar modé zibá SCM Stakeholder Engagement Meeting buli hoi nam diyóna kessú daik ókkol loiyóna Bormar mamalare hon torika loi hól goríbo, ASEAN decór torfóttun fañssán corot loi Bormar mamalare hól gorí zaibolla dorhás goijjíl de héndilla motafek mumikká boni aibólla buli Filipainor hókumotor torfóttun kucíc gorí zaibo de híyanor fúañti. Bormar razdán Naypyidaw modé Filipainor hókumotor foreign minister de ASEAN decór sóddar hísafe zimmadar banai diyé Mrs Lazari sófor goijjé de íbar modé military chief Min Aung Hlaing loi mocuwara goijjé de híyanor fúañti. Bormar bútore sóiyi democracy de cánti boni aibólla de héndilla fañssán corotor uore mamalare hól gorí zaibolla kucíc gorí zaibo buli hoi elan goijjé. Yián óiye de ASEAN Philippine report. Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaingor torfóttun hókum gorónor zoriya 2017 modé koum dórmo zat foro gorí Rohingya ethnic minority uore héndilla Rohingya freedom fighter ARSA nam estemal gorína ekzon noriyana kotó nam genocide goijjé de ARSA nam estemal gorína héndilla military ókkolore mumikká duniyar zeén High Court ICJ Netherlands modé asé de ére bidettin fáisala loiyóna military genocide goijjé de mamala yiánore duniyar torfóttun action loibolla de héndilla ehónor thaimor modé zibá Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijje de dháiyo héndilla ARSA nam estemal gorína becá beci zulum de military torika loiyóna action loibolla buli kucíc gorédde mamala inore duniyar torfóttun Rohingyar uore genocide de kotó nam zulum ókkol ói aiyé de inore zolti basa loibolla de mamala inore genocide rukibálla buli ICJ lawyer Mr Suleimanor torfóttun ICJ r court ot dorhás modé pec goijjé de híyanor fúañti. Héndilla Arakan State or modé Mog hátiyar dóijje de dháir torfóttun Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung modé héndilla becá beci ARSA nam estemal gorí zulum goré military councilor torfóttun héndilla ARSA r uore gáñthi hámla goijjé buli hoi elzam diyóna ARSA de public forok no gorí ektorfiya hámla goijjé de yián ekkán duniyar genocide buliyó ICJ r lawyer torfóttun dorhás goijjé de híyan. All of the Rohingya population and did not seek to minimize collateral damage. As Professor Newton observes, quote, "Myanmar's rules of engagement demonstrate that Myanmar understood and accepted standard counterinsurgency doctrine during the entire period that it was ignoring them in practice," end quote. Mr. President, members of the court, further proof that Myanmar's counterterrorism defense is unfounded comes from comparing Myanmar's counterinsurgency operations against the Arakan Army with its actions allegedly targeting ARSA. First, I should note some differences between the two groups. While ARSA is made up of members of the Rohingya group, the Arakan Army is comprised of ethnic Rakhine, mainly Buddhists. The Arakan Army was founded in 2009 and was active in Rakhine State years before ARSA even existed. Myanmar acknowledges in its counter-memorial that, quote, "Since March 2015, there has in Rakhine State also been an armed conflict between the Myanmar Defense Services and the Arakan Army," end quote. And since, quote, "November 2018, attacks by the Arakan Army intensified in Rakhine State," end quote. The difference in military capabilities between both groups is stark. According to Myanmar, the Arakan Army, quote, "has a significant military armory," end quote. It, quote, "receives arms and ammunition from the Kachin Independence Army and the United Wa State Army, and also purchases weaponry and ammunition on the black market at the Thai-Myanmar border," end quote. The UN fact-finding mission reported that the Arakan Army is a, quote, "well-trained force that operates under a clear command structure," end quote. And its weaponry includes, quote, sniper rifles, light artillery. Ar fuañtena military ye zulum gorédde híinore zoldi bon goríbolla de Rohingyar uore óiye de genocide bisar re faibolla yó aros goijjé. Yián óiye de ICJ report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or torfóttun ehónor time or modde NUG de CRPH miliyena héndilla Bormar gura fuain ókkolore hátiyaror rasta dóra yían cánti hóde yíanore mumikká boni aitó no dedde héndilla gura fuain ínore hátiyarore féla yían mumikká military council loi yían ham gorí de cántir torof boni aibolla buli PDF ókkolore military chief Min Aung Hlaing e abbaró dawot dedde híanor fuañtena mumikká hátiyar dóri honó hálotor modde cánti boni no aibó de híanolla buli siyasi torof mabolare hól gorí zaibolla buli military ye aros gorédde híanor fuañtena héndilla gura fuain ókkolore NUG de CRPH e hátiyar dóre estemal gorái NCA r uore boithókot héndilla luksan foóñsaibolla de Bormar decóre luksan gorí zaibolla buli héndilla NUG de CRPH or uore hosúrbon diyé de híanor fuañtena PDF or dai ókkolore military torof boni aibolla de, cántir torof boni aibolla de, democracy r torof boni aibolla buli military ye kucíc gorí modot gorí zaibo de híanor fuañtena NUG de CRPH or uzur nozor no dibolla buli yó military ye PDF or dai ókkolore aros gorér. Yián óiye de military report. Rohingyar hátiyar dóijje de dai zibá ARA, Arakan Rohingya Army de zibá RIM, Rohingya Islamic Mahaz de oinno aró group or manúic ókkol Bangladecor hókumotor BJP daittor hóttun Mok hátiyar dóijje de dai loiyóre lorai goijje de nizor hók right azadire faibolla kucíc goijjé de héndilla Rohingyar hátiyar dóijje dai ókkol nizor janore basaibolla Bangladecor border ore cross gorí gólibolla kucíc goijjé de hálotor modde Bangladecor hókumotor BJP r torfóttun dóri ana Bangladecor hókumotor fulicor hañsé foóñsai diyé de e Rohingya hátiyar dóijje dai ínore aijja Cox's Bazar adalotot tuli ana mumikká mabolare talac gorí tarar uore sáza di zaibolla toiyarit loibo buli hoi héndilla Bangladecor hókumote elan goijjé de híanor fuañtena ehónor time or modde dóra háiye de Rohingya ínore Bangladecor side or torfóttun héndilla becá beci tarar guli maronor zoriya duni hókumotor dormiyanor mazé luksan de perecani boinné buli hoi héndilla Mok hátiyar dóijje de daiye bútujja boithókor sáte mocora gorí uskai diyé de híanor fuañtena. আমরা যুদ্ধ করতে গেছিলাম, আমরা দেশের জন্য। এরা আরএসও বাহিনী লই, মগ বাহিনী, বাহিনী লই, এরা আমারে মারছিল। ড্রোন হামলা করি, আর বোমা হামলা করি, আমারে মারছিল। আমরা হাল হাসুরি ফালাই গেছি। হন পক্ষ, তোমরা হন পক্ষ তো গেলা দে? আমরা ARSO। ARSO। ইসলামী মাহাজ। ইসলামী মাহাজ, আরএসও। আরএসও। আমরা তিন গ্রুপ। আচ্ছা, আচ্ছা। Rohingya hátiyar dóijje de daittor hóttun nizor hókolla, right olla mumikká mukabela gorí zaibo buli hoi Bangladecor hókumotor fulicor torfóttun interview loi de yó zuab di de hían zana giyé. Yián óiye de Bangladesh report. Australiar hókumotor Prime Minister Albanese or hókumotor orottakkar parliamentor zimmadar Mister Dane héndilla Thailand de Malaysia modde sófor goríbar asé buli yó Australiar hókumotor ministry office or torfóttun elan goijjé de yíanor fuañtina diyan decor modde sófor goríbo de ére Bormar bútore solodde perecanir mablare hól goríbolla de héndilla tinnúa dhail loi mocora gorí zaibo de ére bútore ek lombor modde NUG, dui lombor modde UNHCR, tin lombor modde ASEAN or dhail loi yó mocora goríbo de híyanor fuañtina Bormar bútore ehónor thaimor modde military ye power coup gorí decóttar uore solodde zulumor uore de héndilla refugee mabala ókkol UNHCR loi hól goríbolla de héndilla ehónor thaimor modde héndilla Bormar bútore democracy torof boni aibolla kucíc gorí aiyé de ziba NUG r hókumotor dhail ókkol loi yó mocora goríbo de híyanor fuañtina fura Bormar bútore lorai de kún hórabi solodde mabalare hól goríbolla buli ASEAN loi yó mocora goríbo de híyanor fuañtina ehónor thaimor modde refugee mabalar uore yó Australiar hókumotor hottún UNHCR loi mocora gorí zaibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Australiar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóbor fúnoya, Arkan Times ore subscribe goróya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.